Kwrak sal horo Jompuijala Press Club o sikok hapmani koktwma. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Jompuijala thanani police. Sal phaikha hwnkhe no salbrumno kaisa ya khe kaisa thaio sikok hawi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasui phaio. Tabuk hinkhe koktwma thumnairokni kuthum laimung nokrokno phano phiyokliya sikorokni bodol. Abo hai kheno kwrak sal horo Jompuijala Press Club o sikok hamani patimung patikha. Sikorokni bodol Jompuijala Press Club ni chair, table, fan tei nangmani manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma. Aswk Press Club o sikok hamani koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Jompuijala thanani police. Kha khamjaknai, chwng saya phano tongmaliya ma saichinai. Tamo hwnkhe le chwng Jompuijala Press Club wngwi nai chwng tini nwng bwskango nukjakna nangkha. Tangwi hwnmale chini sara Tripura o srai srai Tiprasa tongma jaga hwnkhe hwnjago chwng, sinijago chwng Jompui Takarjala no hwnwi. O jaga no chini kaisa koktwma, kokthumnai chwng habano hai khe ba Jompuijala Press Club hwnjago. Abono chwng sal kisa swkang chini ah jaga o puila khe chini Press Club ni je banner tongmani abo chwng khukjak mankha, chwng hai phano chwng abono saliya. Aboni tabuk chwng thangnai 14-15 tarik thangmani pore chwng kisa dwkha office thangjakya. Aboni bisingwi chwng saimankha chwng tini phungo thangwi aro nai chairman bisingtwi chwng saimankha sabo ba talangkha hai khe ba keba kara chwng saimaya horni bepar wngma horno thokana, chini Jompuijala Press Club ni doga swbaiwi sikongrok chair, table, fan, manwi joto tongmani borok talangwi thangbaikha. Belai khe kha khamu Tiprasa amchaio, o jaga le kebo phatani borok phaiglak kha khlaio. Tangwi hwnmale o jaga o sorkari office tongo, Fishery Department office. Aboni yagulo kwbangma current office tongo. Current office no karwi naimwthang bahini hai khe CRPF company B 140 number, CRPF bai chwng bisi saila ganano. Sainiya oro police prosason rok Jompui tei Takarjala PS rok oro hai khe ba naimwthang bahini rok borok bo hai bhumika khlaino, borok karon o jaga o Tiprasa area o Tiprasa chini chwrai chwrai Tiprasa tongma jaga o. Mo bo hai borok rok khlaiman mo hai samung rok. Chwng kaisa kaham hamya phunuknai, koktwma thumnai hinwi nai, kahamno tisaui hamyano mesenwi kaham tisanai phunuknani bagwi chwng chaitogwi tongo Jompuijala Press Club ni wngwi. Tini kha khamu belai khe chini amchaio chini ha dopha tei hamjak tini khlai tini samung khlai tini o chini koktwma kokthumnai rok bo sak tharwi samung khlai tongma jaga o tini bo hai themrang rok hai khe bo hai sikok rok wngwi man bo hai kaisa koktwma thumnai rokni haba nogo habwi nai chair table borok mo hai khe khogwi talang man. Sabo ba chini dophani bisingwi mohai chajakya tong. Chajakya wngwi tongkha khe to abo belai khe kha khamani kok. Tangwi hwnmale o jaga chwngno chair oro chini Jompuijala Press Club o wngwi chwngno achuknani bagwi, chwngno lenglana bagwi, chwngno thangnai SDM, chwngno oro haba nok, hai khe chwngno office nok jaga rwmani. O office nokno mwsang rwna bagwi 17 Gulagati MLA Manav Debbarma chair table rwmani. Tai chwng kisa misa chada khlai hai khe ba rang thumlainai chini dol fan kaisa paimani. O fan rok bebak talai thangbaikha. Patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Jompuijala thanani police. Patimungno twi police tabuk tamo saktharmung naharna bwsarokno kok sanai. Abo hai khe Press Club o sikok hamani patimungno rwgwi amchaini lukurokni kha kamung phekmungni manwi khwnwi chanairok se habwi manwi khwnwi khogwi twlangkhana hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.